Lovely, selamat datang di channel aku, Andin Channel. Sekarang aku bakal buat ABC Squishy Tag. Jadi yuk kita mulai. Untuk tag yang pertama itu A. Buat A itu aku punya ini Ready apa sih? Ready saya flash itu. Ini yang ready aku ngambil dari mereknya ya, karena aku kurang punya. Ini packaging terbuka dari plastik, ini udah defect banget karena aku pas beli langsung defect. Dan crispy packagingnya, ini crispy packagingnya ready service kayak kerang gitu. Next, tag yang kedua. Buat tag yang kedua itu B. Jadi buat B aku punya pisang. Ini pisang atau banana ya. Ini super wow. Next, tag yang ketiga itu C. Ini maaf cheating ya, karena aku kurang ada. Ini cheating banget ya, maaf. Oke guys, tadi asal aku mau Guccio cheatingnya kan Guccio, tapi ada coffee-nya cheating, jadi aku pakai cake. Kan itu CAKE, jadi cake gitu. Ya, ini ada tulisan cake, bacanya Jumba Rabbit Cake Squishy. Next, tag yang keempat itu E. Maaf guys, aku lupa, jadi tag yang keempat itu D. Aku ada donat. Buat ini aku ada donat. Next, tag yang kelima itu E. Buat D, aku punya es krim, kan es krim. Kalau bahasa Inggris itu ice cream. Enakan banget, skentutnya itu kayak permen-permen gitu, makanya aku harus packagingin jadi layar ini biar nggak ada defect gitu, dan biar skentutnya nggak hilang. Yuk kita next saja ke tag lainnya. Yang keenam itu F. Next, buat F nya cheatingnya itu 13. Oke, kalau kalian mau nggak cheating ya udah aku pakai gengs ini aja dari gengs biar nggak cheating ya. Flower donut sebenarnya sama aja sih sama yang pink, daripada ini kan cheating fruity, jadi flower donut aja kan bunga.
Next, yuk kita ke-7. Buat ke-7 tuh G. Buat G aku pakai kunci. Yuk next. Buat yang ke-8 itu H. Jadi aku pakai hamburger. Yuk kita next. Buat yang ke-9 itu I. Aku pakai, oh iya, ini aku pakai lagi ya, ice cream lagi. Buat yang ke-J, buat yang ke-10 itu C. Jadi aku pakai ini Jumbo Replica Peach. Next itu apa ya tadi? Next, buat yang ke-11 itu K. K ini juga pakai merek ya, Kibru Mini Ban. Ini Kibru ya. Ini sebenarnya tuh sebenarnya karena aku selalu banget dan pink banget karena aku kasih air jadinya nggak. Next, ini crispy packaging ya, mini Kibru atau mini ban Kibru mini ban. Gue di sini cuma punya 4 squishy license. Next, buat yang ke-12 itu L. Jadi buat L aku nggak ada, jadi aku harus gigit squishy. Jadi aku bakal gigit squishy. Panda ban. Next, buat yang ke-8 itu M. Buat yang M itu milk. Next, buat yang ke-14 itu N. N itu adalah, buat N aku nggak ada, jadi aku bakal gigit squishy helmet. Sushi helmet apa ini, makanan Korea pokoknya. Next, jadi untuk yang ke-15 itu aku ada mini orange. Ya betul, mini orange. Ya kita next. Buat yang ke-16 itu P. Jadi aku punya pisang. Buat yang ke-17 itu Ki. Aku nggak punya, jadi aku bakalan gigit squishy burger. Next, buat yang ke-18 itu T. Aku punya Tosh Panda Slow Raging. Next, buat yang ke-18 strawberry itu S. Ini S, strawberry buat S. Next,
Oh gengs, tadi tuh bukan T ya sebelum Q. Jadi itu tuh aku lupa. Tadi tuh R. Jadi benar ini bukan toast tapi roti. R itu roti. Tadi tuh yang habis Q tapi Q aku salah. Jadi yang sekarang baru T, toast. Ini toast. Next. Yang sekarang U. Jadi aku gak pengen jadi bakal digit squishy. Pada itu ada V. V. Jadi nggak ada, jadi gigit lagi. Buat itu W aku masih aja. Buat W aku nggak ada neck. Jadi buat W nggak ada, jadi bakalan gigit squishy. Ini dulu. Emang Lirin belum bangun. Buat X nggak ada, jadi gigit squishy. X. X itu Y. Kayak YouTube. Buat Z nggak ada, jadi bakalan gigit squishy. Segitu aja dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Kamu jajan berapa, Van?